Қоймен кеттім барып қаланы құтқарып қайтайын қалай болса да бүгін менің көмегім керек сияқты мына адамдарға бар ғой. Бүгін мен қалай болса да көмектесуім керекпін. Ен жігіттер анаң қараңдар. Е, мынау кім сөйлеген? Ен жігіттер анаң қараңдар, мәссаған супермен да кішкентай бала сияқты болып кетті ғой, ема. Е, мынау супергерой деп кім айтады мынаны? Мынау іші супергерой ұқсамайды ғой. Е, супермен не мектепке келмейсіз, бойың кішкентай ғой. Е, мынау маған менің үстімнен күліп отыр ма, алар е, түсінбеді ме? Е, жігіттер, сендер мені айтып отырсыңдар ма не? Е, е, супермен сенің бойың кішкентай ғой, мәссаған мынау сен супергерой ғой, мүлдем ұқсамайсың ғой. Е, менің бойым кішкентай емес, түсіндің ба? Е, бойың кішкентай екен көрініп тұрғым не? Мәссаған мектепке бармайсың ба сен? Е, мектепке бармаймын мен, баяғыда мектепті бітіріп кеткенмін, мен бүгін қаланы құтқаруым керекпін. Е, қалай құтқарасың сен? Бойың кішкентай ғой, мәссаған. Хе, жігіттер күліңдер. Е, күлмеңдер, бүгін мен сендерге көрсетемін, мықты екенімді, түсіндің ба? Қалай көрсетпекшісің сен сонда? Так, бүгін мен сендерге нағыз еркек екенімді көрсетемін, үлкен бойым дәу көледі, бүгін көресіңдер, түсіндің ба? Күлмеңдер жігіттер, қой кеттім мен, мәссаған. Мына балаларға мен өзімнің дәу екенімді көрсетуім керекпін. Ол үшін мен мына өзімнің күшімді көбейту үшін маған ақша жинау керек па, бірдеңе істеу керек болып тұр үшін. Жарайды, бүгін мен супермен өзімнің мықты екенімді көрсетіп дәу болып келем бар ғой. Бұлар даже көрмегендей дәу болып келем, таң қалып қалатын болады. Енше барып размерімді үлкейтіп келейін, кеттім ал. Мәссаған менің үстімнен күліп қалады ғой, базар жоқ. Суперменнің үстінен күлуге болмайды ешқашан да, өйткені супермен бәрінен де мықты героймын. Қой кеттім, барып енді қазір өзімнің күшімді дамытайын. Енді мен ана балаларға өзімнің мықты екенімді көрсетуім керекпін, қалай болса да. Так, мында не болып жатыр, түсінбедім. Мына жерде атысып жатыр ма, полицияға көмек керек па не? Мәссаған, мен полицейскийлерге көмектесуім керекпін, бірақ та мынау кім? Е, мынау бизары ғой, менің дұшпаным. Мәссаған, мынау менің қарсыласым супермен ғой, жаман зұлым супермен. Ема, бұл не істеп жатыр, полициялармен атысып жатыр ма не? Мәссаған, бұл банктон алған ғой қайтадан. Ема, мына жерде ақша көп екен, базар жоқ. Бизары оның ақшасын ұрлап кетуім керек бар ғой. Ема, жақсы болды. Мәссаған, айтпақшы, қазір мен өзімнің күшімді көбейтуге болады екен ғой. Е, шынымен де мына ақшаны бәрін қазір өзіме салып алайын, содан кейін ұрлап кетейін бар ғой. Ема, сол кезде мен өзімнің күшімді көбейтетін боламын. Ал қазір ақшамды бәрін алып алайын. Ақшаның бәрін салып алдым, енді қаштым, тезірек қашып кетейін мына жерден. Мәссаған, ақшаны бәрін ұрлап кеттің, жақсы болды ғой. Е, супермен, ақшаның бәрін әкел тезірек, қайда ұрлап баратсың сен? Е, кете Бизаро, бұл ақшаның бәрін сен тіпті банкте торлап кеттің, түсіндің ба? Сол үшін мен алуға хақым бар. Мәссаған, мен кеттім, мен өзімнің күшімді көбейтуім керекпін. Е, супермен, әкел деймін ақшаны, қазір әкелмесең атып өлтіремін сені. Е, кете әрі, мәссаған, менің артымнан қуалап кетті ғой, базар жоқ қой, қашып кетейін ана жаққа. Е, мана менікі ұстап алса, ақшаны бәрін алып қойып тұр ғой, деймін. Қой, мына жаққа қашып кетейін, мына жерде мен таба алмайтын сияқты бар ғой. Е, супермен, әкел деймін, қайда кеттің сен? Мәссаған, ұрлап қашып кеттім бар ғой, адасып кеткен сияқты, мен таппай қалдым, ана жаққа кетіп жатқан екен ғой. Қой, мына жаққа кіріп кетейін де болды, осы жерге барып қазір костюмімді дамытып алатын боламын. Е, ма, жақсы болды ғой, қазір өзімнің мықты екенімді көрсететін боламын. Шынымен де мені таппай қалған сияқты, енді осында тұрып қазір костюмімді дамытып алайын. Бағана балалар менің үстімнен күліп еді, енді менің костюмім қалай күшім көбейеді екен, қазір көрейік ал. Ал керек болса, мәссаған, мен өзімнің бұрынғы күшімді қайтарып алдым, шынымен де бар ғой. Е, ма, енді ана балалар менің үстімнен күлмейтін болады. Енді мен қазір оларға мықты екенімді барып көрсете берсем болады. Алдымен мына қаланы мен құтқарып қайтайын, шынымен де мен өзімнің күшімнің бәрін қайтарған сияқтымын. Е, мәссаған, жақсы болды ғой. Е, ма, енді осы жердегі бандиттардың бәрін айыра беретін боламын. Мына жақты барып көріп қайтайын, мына жер тыныш па екен қаланың іші? Е, мына жерде бандиттар бірдеңе жасап жатыр ғой. Е, ма, мен енді өзімнің күшімді смело көрсете болсам болады. Мәссаған, керек болса жігіттер, енді мен бұрынғыдай кішкентай супермен емеспін, түсіндіңдер ма жігіттер? Мәссаған, керек болса, е, ма, бәрін айтып тастадым смело. Мен өзімнің қалпыма келгенім қандай күшті болды. Бұрын менің күшім азайып қалып еді, осылардың ұра алмай бар ғой, енді смело ұра берсін болады. Мәссаған, керек болса. Мәссаған, олар біреуді тонап жатқан сияқты бар ғой, бәрін көзім құртып тастадым, енді болды, кете берейін ары қарай. Так, міне қаланы әйтеуір дегенде құтқардым. Енді қазір мына балаларға барып көрсетіп қайтайын өзімнің күшімді. Сол кезде олар таң қалып қалатын шығар. Енді иә, кеттім ал, көрсетіп оларды таң қалдырып қайтайын. Мәссаған, жақсы болды өзімнің күшімді қайтарғаным. Мына супермен қайда кетті? Жаңа менің адамдарым бәрін көзін құртып кетті ғой, біз банкті ұнайын деп жатыр едік, бәрін ұрлап кетті ғой. Мәссаған, қайда ана? А, мында кейін ғой супермен. Е, супермен, бері кел, бері. Е, мынау кім еді тағы да? Сен кімсің, түсінбедім. Менің атым Антивеном болады. Сен жаңа менің адамдардың бәрін көзін құртып кеткен сен ба? Иә, мен құртып кеттім олар бандиттардың бәрін. Сен не, солардың адамысың ба не? Жоқ, мен олардың бастығымын. Сен менің адамдарын көзін құртқан үшін қазір жауап бересің, түсіндің ба? Қазір мен сенің көзіңді құртатын боламын. Мәссаған, керек болса мынау Антивеном дей ма? Е, ма, Антивеномның адамының көзін құртыппын бағана, иә. Енші Антивеномен төбелесейін, жаңа балаларға барып қайтамын ба деп ойлап едім. Енші жарайды, Антивеномен бір төбелесіп алайын да, содан кейін барып бұлардың аяп тастайыншы. Мәссаған, керек болса, түсіндің ба? Антивеном, мәссаған, керек болса. Е, ма, сені мен қазір аяп тастайтын боламын, бері кел, бері. Сен сонда мені тоқтатпақшы болдың ба не? Е, ма, сен бандиттардың бастығы болған екенсің ғой, қазір мен сені ұстап алайын да көзіңді құртайын. Бері кел, бері, супермен. Қазір сен менің адамдарыма тиіскен үшін жауап бересің. Мәссаған, керек болса, түсіндің ба? Бері кел, бері. Есіп тастаймын қазір. Мәссаған, мені есіп тастайын дей ма не? Базар жоқ, қазір мен сені лазермен күйдіріп жіберемін ғой. Сен менің қандай мықты екенімді білмейсің ба не? Мәссаған, керек болса, енші. Мәссаған, жерге тығып жіберейін, осылай бар ғой. Базар жоқ, Антивеном. Мәссаған, керек болса, сенің адамдарыңмен қосып қазір сені де өлтіріп тастайтын боламын. Осылай бері кел, бері. Мен сені ұстап алайын осылай жерден. Қазір мен сені полицейский жерге апарып тастаймын, түсіндің ба? Кет ары бар. Мәссаған, полицейский жерге лақтырып жібердім. Базар жоқ. Е, ма, көзін құртып тастағаным дұрыс болды бар ғой. Антивеном қайдан келіп алды, түсінбедім. Мен тауып алған сияқты ғой. Е, ма, анау Антивеномның ақшалары ма? Мәссаған, Антивеномның қалтасынан соншама ақша бар екен ғой. Базар жоқ. Мен қазір ақшаның бәрін қалтама салып алайын да өзімнің күшімді дамытайын. Енді мына күшім бола ма деп ойласам, мен қазір тағы да дамытады екен ғой өзімнің күшімді. Е, ма, жақсы болды, Антивеном кездестіргенім. Енді мына ақ
akşam ben kaltama salvayın tezirik. Akşanı al baldım, yendi kettim barıp, yendi küşümde damıtıp olayın kazır, yendi antivenomun akşasına men kandaya küş alatken baya kızık boptur. Na jerde meni eşim körmeytin jakta ya osında tırıp küşümde köbeytin. Al kazır kölek menin razmerim kandaya babül ketken, yema şınmende menin küşüm köbeytin jakta kazır. Mı san gerek bosam mı bu azar jok antivenomun küşün alba bedim, osında kara bok kettim, şınmende men razmerim, şınmende ülkeyim bulan jakta, lara küşümde köbeygen jakta. Yendi kazır barıp, men osu küşpende bara bilsin bodo negizinde var, şınmende. Bırak da yendi men tağda bir damıtıp alatın jaktım bar, men yendi odan da döv olum kip kettik. Azır yendi tağda adamlara kömöktesip, akşa jinasam, özümden küşümde tağda asıratın bolam. Sol kezde menin üstümden eş kim külmeytin bolat, men bärinen de uzun döv bolam bar, yendi sol ışın bar bir deñe izdep kaytayın na jerden, kimge kömöktessem bolat eken. Ema, kazır budan da döv bolatın bolsam, ana balalardın bäri taŋ qalıp qalatın şar, ağızlarını aşıp, sol ışımen barıp, kazır kömöktesetin bir deñeler izdep kaytayın. Restoranga da kep qalgan sıyaktımın, yendi men kazır kirip içine tamak ışıp alayın ba, saŋ qarnım qatta aşıp ketti o, mına jerge kölügimdi qoyup qoyayın da, содан кейін барып қарынды тойдырып алайын, адамдарды құтқарып-құтқарып, мәссаған қарын деген кәдімгідей аш еткен бар ғой. Сол үшін кеттім мен тамақ ішіп қайтайын барып, қой, тезірек ресторанға кіріп кетейін де, содан кейін қарынды тойдырып алайын, жақсы болды ғой. Мәссаған флештің көлігі ма не? Ема, флешта мен мынандай көлік бар екен, білмеппін бар ғой, базар жоқ. Флеш менің досым еді ғой, сол үшін мен оның көлігін ұрлап кетейін де, сатып жіберейін бар ғой. Ол ренжімейтін шығар енді мен үшін, өйткені менің маған қатты керек болып тұр, мен күшімді дамытуым керек. Мен флеш ренжіме, мен сен көлігіңді алып кетейін, ал кеттім, ал давайте. Ал мына көлігін апарып сатып жіберейін, сол кезде мен мына көлікті қазір өткізіп жіберсем, мен өзіме келесі күшімді ашатын ақшамды жинайтын боламын, сол кезде мен өзімнің күшімді мықты қылатын боламын. Содан кейін флешке қайтарып беремін ғой, потом басқа кезде бар ғой, енді мен қазір алдымен өзімнің күшімді көбейтіп алайын, содан кейін апарып беретін боламын. Так, мына жерде дүкен бар еді, қазір осыған бір өткізіп жіберейін де, мына көлікті қанша қалады екен, мәссаған флештің мынандай керемет көлігі бар екен, білмеппін бар ғой. Әйтеуір дегенде кеп қалған сияқтымын, иә, осы жерде бір дүкен бар еді, соған апарып өткізіп тастайын. А, мында тұр екен ғой, қазір барып өткізіп кетейін, мына флештің көлігін қанша қалады екен, шынымен де маған қызық болып тұр, ал көлік ал, мәссаған көлігі шынымен де мықты екен, база жоқ. Так, ассалаумағалейкум аға, сізге көлік өткізейін деп едім. Уағалейкум ассалам, Супермен, қандай көлік өткізейін деп тұрсың сен? Ой аға, сізге осындай флештің мынандай керемет көлігі бар, қанша қаласың мына көлікті, көрдіңіз бе қандай керемет? Иә, мына көлік флештікі ма не? Мәссаған шынымен де күшті екен, база жоқ. Мен саған 20 миллион доллар берсем қалай қарайсың? 20 миллион доллар дейсің бе? Мәссаған, ема, шынымен де қымбат көлік екен ғой, база жоқ. Иә, келсем болды, мә, ақшаны беріңіз тезірек. Иә, мә, ақшаны ала қойма, мен бердім саған. Так, ақшаны алып алдым, болды, рахмет аға сізге көп-көп. Мәссаған флештің көлігін өткізіп кеттім, енді барып қазірден костюмін дамытып алайын, өзімнің бар ғой, шынымен де енді мен мықты күш алатын сияқтымын, енді қазір келесі костюмді алып алсам менің бойым ұзарам екен, мәссаған дәу болып ұзарып кететін сияқты бар ғой, енді қазір барып көріп қайтайын, сол үшін мына жерге кіріп кетейін де, ешкім жоқ жерге, енді қазір осында тұрып костюмімді дамытып алайын, ал көлік ал, 20 миллион долларға мен қазір өзімнің бойымды қаншаға өсіреді екем? Мәссаған керек болса достар, қараңыздар, менің шынымен де күшім көбейіп кеткен сияқты, базар жоқ, менің костюм өзгеріп кетті, енді қазір мен барып ары қарай костюмді дамыта берейін, кеттім ал, ұшып көріп қайтайын, қалада қандай көбейгім керек екен, мәссаған енді ана балалар таңғалып қалатын болды, шынымен де мына костюмді көріп бәрі Суперменнің үстінен енді ешкім күлмейтін болады, бәрі мені мақтайтын болады бар ғой, сол үшін кеттім мен барып, енді қазір осы жерге барып бағанағы мектепке кіріп қайтайын, балалармен сөйлесіп қайтайын бар ғой, солар емес менің үстімнен күлгені, ал кеттім, ал тезірек кетіп қайтайын, қой кеттім тезірек. Мынау кім еді тағы, мәссаған мені ұрып тастады ғой. Ал Супермен, сен бағана менің ақшамды ұрлап кеттің, қайда ақшамды, тезірек айт тез. Мәссаған бағанағы Бизарро деген Супермен ғой, менің дұшпаным, ема, сен менің ақшамды ұрлап өзіңе костюм сатып алдың ба не? Әкел ақшамды тезірек қайтарып ал. Бизарро, мен сенің ақшаңды қайтара алмаймын, түсіндің ба? Мен сені қазір айырып тастауым керек, басқа амалым жоқ. Мынау мені ұстап алды, базар жоқ, мені өзі жормақшы ма не? Қазір есімді жиып алайын, сол кезде мен сенің сазайыңды беремін бар ғой. Ема, базар жоқ, мынау өзінше мені ұрып қояды, бірақ та менің күшім сенен де мықты болып кетті ғой, жақсы болды, қазір мен сенің де күшіңді тартып аламын бар ғой. Ема, мынаның ішінде шынымен де көп күш бар сияқты, қазір осыны ұрып алайын да, содан кейін мен бұның көзін құртатын боламын. Мәссаған керек болса Бизарро, қазір Бизарроны ұстап алайын, көзін құртқан сияқтымын шынымен ғой. Мәссаған керек болса, ема, талдырып тастадым, енді мен қазір барып осының ішінен күшін тартып алайын. Ема достар, қараңыздар, мынаның ішінде күш көп сияқты бар ғой. Ал Бизарро, қазір сенің күшіңді алуға дайындалайын, сен маған күшіңді бересің қазір, ал тартып алайын ішіндегі күшін. Ал достар, қараңыздар, мен шынымен де өзімнің бойымды дәу қылып өсіріп алдым, мәссаған мына Суперменнің күшін тартып алғаным дұрыс болды бар ғой. Ема, база жоқ, қараңыздар, менің бойым шынымен де бәріне де өсіп кетті ғой, енді бағанағы балалар тауып алуым керекпін, сол кезде мен оларды күлгенін көрсетемін бар ғой, мен енді менің үстіме ешкім күлмейтін сияқты, шынымен де қорқынышты болып кеттім ғой деймін. Ей жігіттер, мына қараңдар, енді Супермен ба анау, мәссаған Супермен дәу болып кетті ғой шынымен де. Ал жігіттер, көрдіңдер ма, мен сендерге айттым ғой дәу боламын деп. Ема, база жоқ, мына кішкентай балалар менің астымда ойнап жүр ғой кәдімгідей, ал мен болсам дәу болып кеттім, мәссаған енді менің бойым бәріне
менин де өзүмдү шынымен де осы қаладағы ең мықты суперменге айналып кеттім. Мәссаған қараңыздар, менің астымда бәрі ойыншық сияқты жүр ғой. Бәрін ойбай, енді машинадан бәрі есіп кеттім ғой. Енді мен қаладағы ең мықтыға айналып кеттім. Шынымен де менен өзімді жоқ шығар, енді барып қаланы құтқарып қайтайын, ары қарай жүрек. Ал достар, бүгінгі видеомыз осындай қызықты болды. Видеоға лайктарыңызды міндетті түрде басып, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Бүгін супермен осындай кішкентайдан дәу айналып кетті. Лайктарыңызды міндетті түрде басыңыздар. Ал енді келесі видеода кездескенше достар, қош сау болыңыздар.